Rovačke poeme Matije Bećkovića. Čita Ilija Vicković. Rovca se nalazi u truglu koji formiraju Kolašin, Nikšić i Podgorica. Geografski se poklapa sa dolinom reke Mrtvice koja se uliva u Moraču, a delom se poklapa sa slivom same reke Morače, nizvodno od ušća Mrtvice. Ovo je veoma strm predeo, razrovan jarugama, urvinama i rovovima, po kojima je Rovca i dobila ime. Matija Bećković je rekao: neka od naših najboljih književnih dela su nastala takozvanim dijalektima. Međutim, ja ovo smatram književnim jezikom. Rovca i taj govor Severne Crne Gore pripadaju istočno-hercegovačkom govornom području i dijalektu. A to je upravo taj dijalekt koji je Vuk uzeo za svoj književni jezik. Akcenti, razmere, cela gramatika tog govora je apsolutno vukovska. Jedina razlika i jedina novina koju ona donosi je leksika, a kao što znate, leksika nije jezik. Sama struktura tog jezika je književna. Matija kaže: rečeno je, Bog je jezik koga niko ne vidi, a on sve vidi. Najupečatljiviju potvrdu te istine, života i smisla poezije doživao sam slušajući pravnika Iliju Vickovića, koji se rodio u Severnoj Africi i živi u Australiji, kako tamošnjim Srbima potresno čita moje rovačke poeme. Iz zbirke poema Međe Vuka Manitoga Bišće i nebišće. Kako ima zabišće, a niđe nema bišće? Nema ga sad. A nekad je sve bilo i sve moglo. Sad nema bišća. Okle bi ga i bilo kad jedva ima i zabišća. A neće ni ono za dugo. Čudiš se što nema bišća. Ko da samo njega nema. A i vrijeme je za nemanje. Za naše nemanje. I njino imanje. Nemanjići svi smo postanuli. Od nemanja tvrđeg grada nema. Lako bismo za bišće, imalo ga, nemalo ga, i biće i ne biće, kako god hoće. Da je bišća, bilo bi nebišća. No gdje su nam oči iz glava, gdje su nam ljudi i ljudske kuće. Bišće je gdje i sve drugo. Za njega je najmanja šteta. No šta će nam sve ovo bez njega? Uzeli su ga, uzela i guzma, a zabišće ostavili nama. Hvala im i za zabišće, kad i njega nijesu smakli. No i bišća još neđe ima. Čuvaju ga i ne daju ljuči. Samo ga nema gdje je bilo. Bišće ti je sad u Crnu Goru, a Crna je gora gdje i bišće. Ne čudiš se kako zabišće preteče, da i ono nije strljeno i zatrveno. A bolje bi bilo da nema ni njega, kad nema onoga glavnoga. A sve glavno je odavno pod zemlju i na nebo. Tamo je i bišće i nebišće i sve naše. Kad bijasmo siromasi, bijaše i bišće i bitije i nebišće i svebišće, pobišće, ubišće i predbišće, i donje, i gornje, i malo, i veliko, da živiš pa da ljeba ne jedeš. A sad, i da ga ima, ne bi bilo onako kako treba, no manje i grdnije, a bilo je i više i ljepše. Kad ne može biti onako, poštenije je da ga nema. Što da spane na ono što nije? Sad, da mi daš bišće za zabišće, rekao bi neka ga, ljepše mu je tamo. Sad, i ovo što ima, bolje bi bilo da nema.
Ovo Zabišće i nije Zabišće. Okle će biti Zabišća, a nema Bišća ni nadbišća. Teke može svakako, samo ne onako kako je bilo i kako neće biti. Eto, neka nek postoji, da se nečim zalagujemo i dušu zaledušimo. Nema više ni zemlja, one slasti, no izmočala ko rasjenjeno ćedilo, ponešena kao iznošena koljena, ova obojčina i kurilovina, ovi drt, izveštala, uznemogla, fetka, izbišila ova kršara i drla, pa počela kosti da izbačuje. Nekad je manje smrđelo, ako je što i smrđelo. Šta je tada moglo da smrdi? U oni sretnji vakat, kad su ovi vrvovi bili viši, kad je kamen rasto i rađo, kad je vuk ovcama bio čobanin, kad je sunce noću grijalo, kad je Bog pomagao, kad ima smo jedan drugoga, kad je zemlja još bila odmorna, kad kumpijer bijaše da ne možeš na njega iskoračit, kad smo vazduh užicama srkali, kad si znao što ti zora sviće, kad su popovi u kolu igrali, kad su se žene šišale, a ljudi grebli za ljudima, kad u grobu svak bijaše cio, a sad živi pa šire smrad ljudski. Ima prekornica, nema ornice. Vazda nešto nema. Nikad dva dobra sastaviti, no da te vavijek žiži ono što je i kako je bilo. Možda i Bišće postoji pod nekim drugim imenom. U Bišće oni žive. Sve im je kao Bišće, samo više nije Bišće. Sve imaju, a Bišća nemaju. Ne znam ni što pitaš. Ako čuju za Zabišće, naći se onođe i Bišće. Iščiljit će ko sjermina djeca, a kad potroše Bišće, povrnut će se i za Zabišće. Oni znaju šta je njihovo, a mi šta nije naše. Mogu ti reći gdje nije, i gdje je bilo, i gdje je moglo biti, a gdje je sad, mene ne pitaj. Ima neđe i gore, gdje nema ni Zabišća. A sve manje ima, a sve više nema. A sam Bog će znati šta je bolje, da ga ima ili da ga nema. Da znam gdje je, bio bi u njega, a ne ođe. Gdje i jesam i nijesam, taman ko da nijesam niđe. No me i biše i podbiše, da mi ne treba ni Bišće ni Zabišće. Bišće su mi sad ona djeca, na njih mi se moje Bišće svelo. Idi za ljudima pa ćeš ga naći. Oni znadu ako mi ne znamo. Znaju gdje je na konop spušteno. Gdje ničega nema, tu je Bišće. A za ono što bješe u Bišću, zbog čega je Bišće postojalo, zato više niko i ne pita. Gdje je Bišće? Niđe. Malo pređe bijaše tu neđe. Niđe. Tu ga traži. A tu neđe mora biti niđe. Sve prebišći i preobi, naći ćeš ga neđe. Kad im pišeš, piši im na niđe, a niđe je neđe taman ođe. Nije nego svuda sem u Bišće. Kopaj, mora biti neđe. Svak moj je otišao da ga traži. Sigurno je valjalo čim ga nema. Što ima sad, sad mu je i vrijeme. Ovo nije moglo zastarati, a Bišće je bilo kad se brojalo i kada je bilo najsprešnije. Ima prekubrđe, i pobrđe, i zabrđe, i međubrđe, a nema brđ ni brđe. Ima zlostup i vrlostup, a stupa nema. Niđe onoga srca svega nema, iz čega je sve nastanulo, po čemu je sve dobilo ime, kako bi ga drugče zaradilo.
Sva nam je tvrđa u stup i u brđe. Sama ti riječ namiguje, a ne namiguje što malo, no cijelo oko zatvorila i s njim ovaj svijet ostavila. Ima potpeće, a nema peće. Ima lijeva reka, a nema desne. Pod Milogora eno, a Milogora se poskidala. Ima nedajno, a nema dajno. Ima jadovno i čemerno, a nema medno, ni šećerno. Ima crnih vrova 100, a nijedan bijel. Ima velje i mrtvo duboko, a šta je velje, mrtvo i duboko, evo niko ne moga da sazna. Ima meljetak i meljaci, a hmelja nema ni za otkup života. Makonosa u svačiji tor, a maka ne, okle mako ođe. Laništa svud, a lana od zakletve. Lečev doj ostao, a leće zrna kukaloga. Lijepi do ima, a od njega ništa nagrdnije. Ima Toljevo brdo, Čavin obor, Rasačeva dolina, Rajev lug, Perutova breza, Peroševa pećina, Bujaska gora, Volin potok, Đulev vir, Đuraj guvno, Krvavčevo točilo, Lapova kotlina, Lukanje čelo, Mrčetina jama, Askova potočina, Barova pećina, Bjelovo brdo, Đurđev krš, Grob Jokanov, Ocka gora, Zekovića ulica, kamenja ima, ako ljudi nema. Jedino su se oni istražili. Ima krš Strmuljin, ima voda Diklina, ima brdo Drndino, ima vir Jelačin, ima Vao, Medunin i Sinđin, a ona je svaka zatrvena. Ima Minit Laz, Mrvova i Mrkova lazina, Ušina i Kličkova lazba, oni dolje, a one gore naslagane. Ima Urtov, Brateljin, Turutin, Bogutov, Ivačev i Durutov do. Njih je barem bilo, a Durutova niti ima, niti ga je kad Urovca bilo. Nema Boga, a ima Božića. Ima carev Laz, a nema cara. Idi u Ras, Ser, Ber, ako ih gdje nađeš, pa ti pitaj gdje su. Ja što ne bih, no Boga mi ne smijem. Hej, jedan je pitao, gdje je Bišće? Sad pitaju gdje je on. A kad nađeš Bišćane, oni će ti reći gdje je Bišće. Blago Bišćanima kad ih više nema. Fino li je njima tamo gdje su. Ako mene pitaš, to više nikoga da nijesi pitao. Da ti krvava rijeka u kuću ne ujavi, da ti crno trnje na ognjištu ne poraste, da ti vuk gorski sa praga ne zavije, da te znam, a da me to pitaš, dosta bi ga i meni bilo. Koliko mu je krvnika ovudje prošlo, pitajući da ne znamo gdje je. Na kozjem putu pitaš kudje se ide za Bišće. Ko da ima koji drugi, da je barem put, no stopa od staroputine, trag usjeka i stopnika od staroga puta, što je nekad do Bišća propučen i do neba put jedini bio. Uzak je ko mravlji, stopu širine, a iljade visine. Više se znano vidi. Dvojica se ne mogu razminut, nego jedan u jednome pravcu, da sve stopu u stopu ugađa. Umio te nekad sam odvesti. Ko se svojim putem zaputio, nosio je putokaz u glavi i stizao do sebe i Bišća. Nebo ne bijaše desno ni lijevo, jednijem se putem moglo doći. A sad zavodi oglodavan i istiran, nestaje na više mjesta, gubi se na zemlji, a javlja na nebu. Ostala je od njega Savina stopa i Savina voda na vrh Durmitora.
Kao da je jedan čovjek prošao otkako se zemlja oladila. Ne prošao, no živio i otišao na nebo, ili kad je đavo silazio. I zaboravio stopala, jedno na nebu, drugo u kamenu. To je bio car svijeg puteva i nema smo puteva na zemlji, ne bijaše zemlje ni za groba, a ne za puta, no dignut ispod oblaka ko iz inata, gdje mu niko nije mogo ništa. Povezivo je vrva planina samocio iz jednog komata. A sad nose vode lom izlokani, ovi tuckor, izdrobljen i usitnjen, raznešen na putinice i rasputice, naputice, putljažine, putljage, zle puteve i besputice. Svaki kamičak je bio njegov dio. Više ga ni Bog ne bi mogao sastaviti. Nit se gradi put od ukidaka koji vode svi na svoju stranu. A čim pitaš za njega, našo si ga. Ili si ga u srcu napipo. Više te ne može niko naučiti. Dobro je dok ima iko da upita. Čim pita, zna. A brzo će biti da zna nešto drugo, pa da te to ne pita. A ja bih ti ovo pričao da me ništa nijesi pitao. Pred drugim i što znam, neću da znam, ništa ne znam. A vas da mislim drugo. A sa tobom, ko sa sobom, kad bi što drugo mislio i rekao, kao da bi žar ustavu so. Nemoj to ni pitati onoga što zna. Nemoj mu rane ozlovrijeđati. Pitaj one što ne znaju. Više ih je. Lako će ti odgovoriti. Reći će da ga nije bilo. A šta bi pričali da ne lažu? Da zbore što znaju, dovijek bi čutali. A nije bilo njih, a bišća jes. Iako nije, i za mene ga ima, iako ga nema, drugo mi je sve daleko. Okle mu ime sve načini. Sve što čovjek pomisli, postoji. Sve će nadživjeti ono čega nema. Sve da nije, ovo je ovako. Na kraju ćemo vidjet, ima li ga, ako ga je bilo i bit će ga, a bilo je i da više neće. A ti možeš misliti kakvo je kad oni vele da ga nema. Nego ih ja i ne slušam. Znam šta će reći. Šta ih drugo uče, no da bišća nema.